je me suis rendu compte que j'étais une quiche niçoise, pas lorraine. Celle-là, elle est nulle, mais c'est pas grave, dans la saisonnalité des fleurs. Floss ou la meilleure partie de quelque chose. Quand je me suis mariée en septembre, j'avais envie d'avoir des pivoines blanches. Et j'ai appris que septembre n'était pas la saison des pivoines. Alors je m'y connais un peu dans les saisons des fruits et légumes, des fromages aussi. Je me suis rendu compte que j'étais une quiche niçoise, pas lorraine. Celle-là, elle est nulle, mais c'est pas grave, dans la saisonnalité des fleurs. Car ces productions délicates, souvent odorantes, ces plantes à graines qui portent les organes reproducteurs sont bien plus riches qu'il n'y paraît et nous offrent un champ d'expression des possibles bien plus romantique et complexe que le seul amour véritable associé à la rose rouge. Je me suis donc prise au jeu de vous proposer une petite fable légère, une façon libre de composer un conte floral qui se délie au gré des pétales. Voilà donc l'histoire de Chèvrefeuille, fidèle et loyale, qui voit s'épanouir son amour naissant, l'églantine, pour Camélia, dont la beauté idéale n'a pas son pareil. Il se pare alors de désirs torrides et de ferveur avec Fuchsia et rêve en pavot de pouvoir porter bonheur en trèfle à sa bien-aimée la fleur. Le beau Camélia n'en a que faire et se met en colère avec Pétunia, exprimant ainsi sa cruauté d'ortie et son égoïsme de narcisse. Plongé dans le dédain, le mépris et souffrant le martyre de Gentiane, il présente un jonc en signe d'acceptation et de soumission. Chèvrefeuille ne deviendra pas l'âme mélancolique de Jonquille et s'exprime alors en citant saint François de Sales, « Rien par la force, tout par amour ». Face à cette constance dans son amour de giroflée, Camélia demande pardon, ornée de ses tulipes blanches, et obtient réparation grâce à la salse pareille. Laissant derrière eux l'instabilité du poids de senteur, Camélia et Chèvrefeuille fêtent alors les iris pour annoncer la bonne nouvelle d'un futur événement festif, leur mariage prochain, incarné par l'Hellébore blanche. Couverts enfin d'olivier et de sa sagesse pacifique, Camélia et Chèvrefeuille s'allongent alors dans les roses roses et leurs promesses de bonheur et de tendresse. Vous aussi, apprentis jardiniers, apprenez les fleurs et comptez sans compter les merveilles d'odeur pour faire honneur à l'élu de votre cœur.